Vara literatura babilado de Ink. Tiu ĉi estas nia lasta babilado hodiaŭ, do mi ĝojas, ke vi estas ĉi tie. Kaj kial ĝi estas la lasta? Ĉar tio signifas, ke la interkultura novelo konkurso, kiu donis tiun eblecon, ke ni organizu tiun ĉi babiladon ĉirkaŭ literaturo, pandemio, verkado en Esperanto, kiel la pandemio ŝanĝis nian vivon, pridiskutante diversajn spertojn, kiujn ni havas kaj kiujn ni esperas, ke donos al vi inspiriĝon por verki aŭ foti, fakte, ĉar estas kaj verkado kaj fotado konkurso. Do ni alvenas al la fino, kaj la limdato estas la 20 de junio. Do hodiaŭ, la 22 de junio, ni renkontiĝas lastan fojon. Kai ni denove havas tre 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 interesan babiladon por vi. Kai mi tuj prezentos niajn gastojn, sed antaŭ tio mi ŝatus al vi diri, ke tiu ĉi programo estas ĉirkaŭ 1 horon longa, kio signifas, ke poste ni tuj renkontiĝos ankaŭ tuj verki kune, do uzi la eblecon. Eble vi tuj inspiriĝas kaj emas verki kun ni. Mi atendas vin, mi Stella atendas vin kun Nikola. Kai ni verkas en GC ĉambro verku verku. Kai nun ke mi diris ĉion, kion vi devas scii pri la konkurso kaj la fakto, ke la lindeto jam alvenas, do mi tre dankas al UEA, ke ni povas gastigi en la YouTube kanalo ĉifoje de ili. Ni elsendas ankaŭ en Facebook, kaj tio signifas, ke se vi rigardas en ambaŭ kanaloj nur unu la alia, vi havas demandojn, komentojn al niaj gastoj, tiam vi povas demandi ilin. Do nepre, se vi havas demandojn, kia vi jam povas vidi de nia titolo Ink Babilado kun Spomenka Ŝtimec, do almenaŭ unu el la niaj gastoj vi jam scias, kiu estas. Do vi povas demandi nin, kaj ni aperigos tiujn demandojn ne tuj, sed en la dua parto de la babilado. Do iomete pri niaj gastoj. Do ni havas aŭtoron Spomenka Ŝtimec kun ni. Tre gioias pri tio. Kaj ni havas ankaŭ Brunetto Casini, aŭ Brucio Casini, el Italujo, kiu estas eldonisto de la verkoj de Spomenka, kaj ni esperas aŭdi multe da sekretoj kaj rakontoj malantaŭ la kulisoj, kion signifas verki en Esperanto, kaj kion signifas eldoni tiujn verkojn, kaj iomete pri via kunlaboro kaj amikeco. Kaj mi dankas vian atenton, kaj mi nun transdonas al Nicola Ruggero la vorton. Dankon Stella, dankon per l'inconduco. Kai do fakte esas por mia honoro havi Spomenka kai Brunetto kiel la lasta gasto de tiu ĉi babiladoj. Ili estis la mi unu maniero por atentigi la homojn pri nia literaturo kaj anche un maniero por prediscuti anche inter simple legantoj. Kai certe nun esas c'è forte tre forte eleganto se anche bonica aver chisto in mia lingua se ne nurra anche kai do la mi shato scomenzi fatte per uno demando e c'è tre banala se la mi gi po se si tre interessa almeno per me c'è sta tre interessa che mi shato audi ion and devi nome kial vi verkas en Esperanto. O chi al viverchi se in Esperanto, chi o instigis vin. Mi ne plu memoras precize kiel tio komenciĝis, sed simple kiam mi prenis paperon kaj iomete pensis en kiu lingvo mi verku, komencis flui la frazoj en Esperanto kaj mi decidis resti ĉe ĝi. Stimulis min sufiĉe, kiam mi ricevis unu premion literaturan. Mia unua literatura premio okazis en Varna, en Bulgario, ĉe belartaj konkursoj. Bene. Che fatte vi plus foglie gainis premion e na belarte concurso e kai tiu i raccontoi poste e gi san coparto de viei romano e cioè almeno de viei libri.
En Italio aperis ombro sur interna paesaggio. Tiam Vilmos Bencik el Budapesto demandis min ĉu mi povus disponigi al li la antaŭajn novelojn kiujn mi certe verkis antaŭ ombro sur interna paesaggio, ĉar laŭ lia opinio tio ne povas esti mia unua prozo. Do mi iris iomete fosi tra tirkestoj kaj kion mi trovis, tion mi disponigis al li, kaj el tio fariĝis novelaro kiu nomiĝas Vojaĝo al disiĝo, ŝajne publikigita ĉe Hungara Esperanto-Asocio en 1991. Do estis li kiu puŝis tiun novelaron, same kiel Buĉjo estis antaŭe tiu kiu puŝis ke mi finu la ombron, ĉar komence li ricevis nur faskon da paperoj kaj li devis plurfoje telefoni kaj puŝi min venu al pli malpli fino. Yes, okay. Do, viei uno elegantoi, esis do, uno ni havas, cune, esis Buĉjo. Kai yes. Cioè si sanca ali ai vi è un nuovo elegante in nome Sam Clubano e au amico i corrispondanti i chi u legis vi è un nuovo in frase in Shane Buĉjo estis la unua chi u legis ti un prosan per ombre sur interna paesaggio heime en Zagrebo oni uzis min ĉefe por verki protokolon de diversaj konsidoj. Yes, yes. La burocrata parto. Yes, yes, yes. Yes. No. Kai poste mi lasso bruci in paroli compreneble sed fakte tion che mi rimarchi se elegante vien verkojn estas che vere ŝajnas che vi pli ol aliaj aŭtoroj comenza se vien verkadon vere della ciutago, cioè mi rimarchi se esempio la riĉon della detalo e chi esas per mi stereotipa knabo viro, cioè detalo e chi on mi tutte preteratentus sed relegante cion è la tuto è la cuno della verco. E li facte funzias, cae donas pli fortan bildon, cae al miscenas vere vivi in tiui frasi che un viverchis. Cae... Yes, ci ho visto un'opinia. Mi shatas di tale, è vero. Yes. Cae... Do, Buĉjo, ŝajnas che vi estis la unua leganto de Spomenka. Oh, ĉu vi memoras mi... vien unua impreso in via in sperto? In yes, mi bone memoras la unua impreso in cui mi ha legato de la unua i pagio de ombro, sed ŝi gajnis premio in iam antaŭ tiam, ĉu ne, ĉar Varna estis en ausente sep de coq, ĉu ne? Mi tion bone memoras, ĉar tiam mi eldonis libron kiu salutis la decan da Trevenon de 1900 de Koch, Parizo kaj Prago. Kaj ombro naskiĝis do mi ne scias, vi skribis en tiu jaro antaŭe kiam ni renkontiĝis en la Universala Kongreso en Antverpeno. Mi memoras ke vi ne estis aperinta dum ok monatoj antaŭe almenaŭ. Kai mi esis tiel felice a retrovi vin che mi tui trinkis kafon kune kai vi diris che tio venis de via persona i problemo idum la lasta iaro kai che pri tio vi ec provis che tio vi provis ec solvi scribante ion kai mi diris che mi esos si volema legi che on vi scribis kai vi minimumigis tion dirante che vi scribis nur deco da pagioi. Mi insistis, kai vi portis ne dec, sed decunu pagioi, e li bone memoras,
kai mi prenis ilin kai vespere post la vespermangio mi tui comensis legi ilin kai sufficis la unua idec unu linioi por compreni che mi trovigia santa u vere bela stilo che un minere in conti santaue en esperanto movado mi esti siamo il doninta plura in libro in de Shakespeare gis aliai do mi pensas che mi iom da sperto havis se ne lerto kai mi tui telefonis a fakte mi devis unue voki mi ne memoras ĉu dikon aŭ kiki aŭ kion alian por havi vian hotelon kie vi loĝis. Mi havis iom da amikoj en Antverpeno, bonŝance kaj ili diris kie vi loĝas, mi telefonis al vi nokte kaj mi diris ke mi devas renkontiĝi kaj mi fiksis rendezvous por sekvanta mateno kaj ĉe matenmanĝo en via hotelo mi memoras ankoraŭ ke ni manĝis omleton kaj ĉe tiu omleto mi diris ke vi devas verki aliaj 91 paĝoj perché ili fariĝu tezza quanto por el doni libron, vi rigardis min gape, dirante che tio estus neeble, tio estas chiom vi perceptas, che mi diris che si vi sentas tiom forte, eble la liai pagio estus mal pli fortai, sed certe interesai, fakte ne, ili estis same fortai che la unuae decunu, cae ancora o gratulo in al vi por tiu verco, tiu instruis al vi che el verci romanon, cae ne nur racconto, incune. Bona, eble vi havas bonan memoron pri tiu fora epoko. Mi memoras, ke vi telefonis nokte kaj puŝis min, ke mi devus daŭrigi tion. Mi bone memoras. Kaj se vi ne estus farinta, mi ne daŭrigus. Fini tiujn paĝojn. Do, kaj mankus unu ĉefverko en la monda literaturo, ĉu ne? Cioè, fatte, no, ni devas, no, non è che ni sias che ni devas danki Brucion anche pro tio, mi danka se lin anche pro tio, com per il donici, non comprenneble. Kai mi sam opinias pri, anche pri la stilo, pri la frase, ne, mi ne trovas a vorton, chiu ne shainas viva, cioè, ne, ci vorto iesas a, foglie che il foglio o casa salmi che mi lega sa vercon in esperanto la linguaggio la struttura della frase la melodia uso dei definita vorto in stato dei iualia shainas che il diri arte farita cioè male e la verco di spomenca mi trova stion tutte contrave nome ciu fraso essa sviva o povu sesti viva, cioè ne do, mi recreas gin in mia capo tutte facile, cae gi vere fluas. Cae, c'erano i parole si ampri ombro su un interno paesaggio, aperas demando in YouTube, se bedaurinde pro tecniche chialo e me ne povas aperigi gin su recrane, Paolo Sergio Viana, il Brasilo, demandas ombro su un interno paesaggio Shainas bel exemplo de mem terapia texto. Ciu tio estas vera conjecto? Kion vi opinias, Spomenka? Ciu via texto estas mem anco mem terapia texto? Nu, eble, sed kiam mi komencis verki, mi ne konsciis ke ĝi estas terapio. Kai tiu pushado de Brucio che mi daurigu poste eble fakte pushis min al tiu terapia vojo kiun mi tute ne konsciis ke mi iras sur tiu terapia pado sed bone se gi sukcesis tiel ke gi nun havas spurojn en la esperanta literaturo. Kai no, se parole ancora o pri ombre sull'interna paesaggio gesta sfarcita ce ne comprebile della forta interna ciutago della protagonistino se da pera sanco alia extera evento ce ne
nome pre la sempre parto preno all'universale congresso per interchangiato del nome scildo Kaya pera sanco eble margenan racconteton menzion pri type machino chi un esis trovebla in via lando sed vi forte desires gin cioè do nue mi vorresti demandi vin spomenca chi al giuste tion type machine kai poste eble io alia povus io un pli longhe racconti per tio detalo cioè chi al giuste tio type pilo mi vidi skin en montro fenestro de iu libreio mia professio estis Esperanto, heime mi parolis Esperanto, do eble tiu du informoi helpos clarigi kial mia Esperanta fraso estas viva, cer por mi Esperanto estas tre viva. Do mi vidis en iu montro fenestro tiun charman taipilon, kai tia mi ancora ne comprenis kio gi estas, mi nur shatinta havi gin, kai ne gin estis acetebla plu, kiam mi havis monon por aceti gin. Do mi pushis brucion, ciu li emus enketi, kai tiel plu. Do li enketis, kai li trovis tiun taipilon, kai sage consilis forgesu pri gi, tio estas acciaggio multe costa cae ne funccianta cae tutte ne inda cae tiel plu. Sed mi daurigis insisti cae tiam brucio ce internazia iunulara congresso in Tessalonico aperis cun la maschino cae ciam mi vidis che gi staris apud la busso per ciu venis mia croata caravano mi estis forte sen illusiginta, char la taipilo estis grisa, cae la cefa afero en tiu taipilo estis gia rugia coloro, sed Brucio legis nur la marcon de gi, cae tio estas Valentina, estis gia nomo, cae accetis iun ain sen conscio sen conscio che tiu gia coloro tre gravas. Facte poste montrigis che tiu rugia Valentina estas verco de unu el la plei famai italae disegnistoi, quiu nomigis Ettore Sozzas, se mi bone prononcas lian nomon, cae antau du tri iaroi, tiu maschino, la rugia compreneble, estis vendita ce auctio Londona contra $60,000, kiel absolute inda obiecto de antau quindec iaroi, do Brucio ni maltrafis ancau $60,000 per tiu investo. Grisa maschino absolute ne estis tiel shatata, cae interessa, char gi estis intensita por la germana mercato kai gi estis ciutaga. Fakte, yes, mi bone memoras la kiam vi vidis la maschino ce la montro fenestro, ce estis ce la voio lau borde de rivero Arno en Pisa, kai giuste anta uno semaino mia lernanto tiun giuste odia o faris examen de Esperanto demandis al mi che io casi sanca o enti u voio che mi montris la fenestra che mi diris tie comencigis pezzo de romano che un mondo famigis che mi racontis la historion la en la vitrino estis la rugia la artisto desegnis la type machine kai la productisto Olivetti productis gin en du versio in nigra ti un li nomis nigra che effettive estis malhel grisa kai rugia
kai estis nur du tiu du coloroi kiam mi montis gin al vigi estis ce la fino de sia productado che kiam mi poste sercis gin gi estis exter productado kai la vendisto diris ah existis ruja kai nigra sed mi trovis nur nigra por vi che mi dirò no, se ci volas Valentina estu nigra Valentina pli bone ol nenio cioè sed la percepto de viroi che la percepto de virino i pri obiecto i esta io sama cioè ni rigarda schion ili faras vi rigarda schiel tion ili faras cioè ci case mi ancora rigarda no pri bon valori se ses au sep di valoros ne vedo con ci kai se resti curiose prim ombro che giuste tiu dum tiu un ua iaro che am ci di comenzi disvastigi cefe in un ulara mondo cioè ti am ni esti samba attivisto i giusa i attivisto i deteio jus for pasinta la agion deteio amasso da persona e post curis min por demandi chi u estas la persona in tiu pagio chi u estas tio nella lia cioè vien metis amasso da bildo i pri esperantisto i la play multe il kiwi ne plu estas esperantisto il kiwi ne plu activa sa u minestias sed mi vidis che in tiu iaro vere estis concurso kiu trovas play da giusta in homo in tiu libro parolante per Valentina mi volas ancora dire che gi aldone sen ilusigis min che mi comencis taipi mia nomon gi ne havis slava in foco in compreneble cia gi estis itala producto kai kio estis pli approvo kio casas kun la revo e kia mi li realigas kia li limis funccias. Yes, kai ecce esperanto non in malfacile povi staipi per gini, sia. Chi ha l'esperanto? La supersigno di esperanto anche oggi ne havas. Havas la supersigno ie apude, sed... Yes, vi pravo, ie apude. Clicchi ion supre, taipi, poste clicchi ion sube, kai metti la so aula. Yes. Bene, ci valia i demandoi? Au ciuni passo al alia i libro della plurai. Ah, fakte estas aperis demando el Esperanto biblioteco en Shimonoseki en Japanio. Via in verco in spomenka oni tradukis en la japanan. Kai unu el tiui estis laut legata en japana tutlanda radio programo. Ĉu vi havas ion por rakonti pri male esperantigo de esperanto lingua i vercoi, no, nazi linguigo, che te il plu. Do, unue pri tiu verco kiu aperis en la japana radio, tio estas mia verco Tena Heimo en Mezeŭropo. Japanigis gin mia esperanta onklo, nome ekde mia unua esperanta leciono, instruistino havigis por mi iun eksterlandan instruiston, kiu flegos min lingve per leteroj, kaj tiel mi poste li kia mi verkis la libron Tena Heimo en Mezeŭropo tiu esperantlingva onklo decidis japanigi la verkon. Li trovis la eldoniston kaj la libro aperis en japana librovendejo. Kaj iu redaktoro ĉe japana radio NHK havis la ideon el tiu mia teksto japana krei dramon. Do li tre zorge preparis draman formon de tiu prozo. Ne estis laŭtlegado, sed li transformis la verkon el prozo al dramo. Li venis al Kroatio
li visitis la loco in kie tiu texto okazas en vilaĝo Budinščina ĉe mia avino en la regiono Hrvatsko-Zagorje kaj miaj familianoj kiuj ĉeestis la viziton de prestiĝa japana gasto tre gapis kiam li haltis antaŭ pentraĵoj familiaj surmure kaj konis tre bone la fonon. Ekzemple li diris: tiu domo estis konstruita en 1905. Tio estas bo patrino de Tena kaj Tena ne ŝatis ŝin kaj tio estas iaj hemaj sekretoj pri kiuj japanoj ne devus scii, sed tiu kiu venis sciis tion. Krome la japana redaktoro luis studion ĉe Kroata Radio kai tie havis antaŭ intervjuon kun mi kai tiu intervjuo en Esperanto estis enkonduke elsendita antaŭ la dramo mem. Estis interese ke iu telefonis al mi el drama programo de Kroata Radio kai demandis: sinjorino, kiu vi estas? Ĉar iu japano volas lui studion ĉe ni por paroli kun vi, kaj ni havas nenian ideon kiu vi estas, ni loĝas en Zagrebo, sed neniam aŭdis pri vi. Do, ni faris tiun intervjuon en la studio, kaj okazis ankoraŭ unu interesa verko pri tiu dramigo de la prozo. Ĝi estis elsendita du fojojn en la jaro 2000 kaj en la jaro 2001. Kaj kiam ĝi estis elsendita, iu japana sponsoro aŭdis tiun dramon, kiu havis esperantlingvan enkondukon, kaj estis tiel entuziasma, ke li sendis retmesaĝon al mi kaj demandis: sinjorino, ĉu iu helpas al vi? Kion vi nun faras? Ni devus subteni vin. Vi faras multon por Esperanto. Kaj mi en tiu momento mi okupiĝis pri starigo de monumento sur Kennedy Placo en Zagrebo, ĉar mi vidis ke en Graz, en Austrio, mi vidis tre belan skulptaĵon de Jesper Nergard, dana skulptisto, kiu nomiĝis La Espero, kaj mi supozis, ke estus bele, ke ni havus iun tian belaĵon ankaŭ. Do, mi sukcesis de skulptisto ricevi donace tiun skulptaĵon, kaj li do ni starigis tiun monumenton, sed estis ace coste, ĉar mi devis aĉeti 12 tunojn da Carrara marmoro kaj transporti ĉion kaj lui gruojn de tiom da tun. Do estis nekredebla laboro, kaj krome iuj drinkuloj detruis la skulptaĵon la unuan nokton, kiam ĝi estis starigita, ĉar estis tre bela verda ejo, verda parto de parko, kie oni starigis ĝin, kaj la ebriuloj nokte amuziĝis, ĵetante malplenajn botelojn da vino kaj minerala akvo al ĝia direkto por vidi, kio okazos, kaj okazis ruiniĝo de la skulptaĵo. Do estis diversaj aventuroj pri tio, se mi ne tro multe parolis. Esperanto-biblioteko en Ŝinonoseki demandas min: yes, kiu verkisto plej influis al vi stilistike? Do, mi sufiĉe legis en Esperanto. Mi lernis Esperanton en iu malgranda urbo, kiu havis bonan bibliotekon,
kai kiu havis verkiston poeton Božidar Vančić kiu verkis poemon al abortita ido tiu poemo estas en esperantaj antologioj en ambaŭ eldonoj do mi havis tiun bonan fonon la unua libro kiun mi pruntis estis Dancu marionetoj de Julia Bogi kai do eble tiu klasikulo i lasis gravan spuron ĉe mi poste venis Old kai ekster Esperanto kiu estas viaj plej ŝatataj aŭtoroj Compreneble estas certe la croata letteratura che dona salvi certa indefinita in base un cioè sed con volo ma la faccio la demando estas vere vere che mi suffice molto un legis en la croata mi legis anche molto nella germana letteratura che mi studis gin kai tial despli placis al mi exemple nun kiam Clemens Johann Zetz en la germana lingvo verkis tiun libron pri plan lingvoj kai donis al mi unu ĉapitron da commentoi cae dedicioi pri mia literaturo. Mi gioas giuste che tio aperis en la germana la libro, la lingvo quiu influis min. Sed speciale iun verciston mi ne povus apartigi. Mi facte scias cia mi legis iun proson de germana verkistino Christine Bruckner che che si e si a proso che un amigis di zeit danach la tempo poste mi la unuan foion vidis ti un prescribon de kio okazas post ex exigio kaj mi pensis ho vidu tion ni ne havas en nia esperantujo ancora u ni ancora ne havas ion tian eble ni iam havu do eble anca tio helpis al mi che mi havu ion tian. Yes, yes, compreneble. Kai do giuste vi hai esperto i do hodio mi relegis recenzon de Probal Dasgupta pri la base cristomatia letteratura, letteratura cristomatio. Kai NG era fino prova la diras frason che questa sa per mi quasi o il rivelazia nome che mi credes che mi samon pensis sed mi ne capablis tion vortigi nome li diras che mi tre resumas comprenebre che mi ripetes per miei propri vorto in no? Donetti el finai che il tio de probal sed la cefa concepto di dire se che nia letteratura in esperanto funzias interpopole perdono mi accato voris saluti din do nia letteratura funzias interpopole cioè quancam ogni legante definitan vercon ogni rimarcas comprensibile differenzon inter esempio se mi italo legus verco in de baratano o de japano mi rimarco si differenzon kai credeble mi ne 100% comprenus cion pro cultura i fono e chi ven mixigas che ti il plu kai tamen esperanto funzias giuste interpopole ni tamen ia la proximigas uno alla lia kai trova spianci compromisso nu sur voglie e sa desiro de ambo flancoi al proximigi cione che un vi opinia se per tio ciu vi siamo un sentas almeno mi ti un sentis se vi è vercoi che am esses ancora mi accato perdono che ama mi leghi se esempio pri do Croatio essa uno è la
fonai protagonistoi de viei vercoi, quancam ginea peras, chiel diri, men fiere, ginea peras pompe, ci simpla peras a chiel facto, cioè, c'era, vi essas il croatio, ok, togi a peras, c'era, e su stranga ebres ginea perus, ce viei vercoi, cae tamen nesas nur croatio, esas mi rimarcis shines can mi che croatio estis caso esperanto rencontigeio, cioè ne voi cruzigio de multe popoloi cae culturoi chiui esas en tiu loco cae, no, comprenebile, ocasis anco aliai malbella io che sintage che esempio la milito i mi parlo se giusto e plurale per la milito i che tamen do anche lo mi essa se inviai verco e ti interpopola funzio della esperanto letteratura che io non vi opinias cioè mi dirà sto stultaggio e essa se io da saggio in tio ne vi pravas croatio donas cadron al mia proso. Mi tion ne cascias, gi simple aperas, sed multae miei vercoi ocasas en Esperantujo, cae tiu Esperantujo estas en la unua fono. Gi simple estas pli videbla sur la surfaco. Ciu? Contenta? Ah, yes, mi estas contenta, comprenebile. Shandor Hideg demandas ciu voyaggio al dissigio estis tiu libro cium spomenca donis al Vilmos Bencic ciam li demandis ciu estis pli frue isciei vercoi ciu ci estis vercita anta ombro ca estis nur eldonita post gi vi pravas Vilmos Bencic petis min traserci ciuin tirchestoin cae sendi al li cion cion mi trovos. Cae el tiu paperoi cion mis expedis al Budapesto, li creis la libron, la novelaron, Voyaggio al dissigio. Lia concepto estas che mi ne povis verci tiun proson ombro se nenion antaue mi estis che mi devis verci ion antaue, cae li volis vidi cio estas tio antaue. Cae li pravis, mi trovis suffice da proso, iui estis ie ec publicigitai, aliai ne, quelcai estis ce belartai concursoi premitai, aliai ne, tiel aperis Voyaggio al dissigio post ombro. Buone. Zitere, giusto per il commento di Petro Balas, li essere tre contente per il mio iniziato, che mi danca salvi Petro per partopreni, che mi danca alla pubblico che ci venesse, che stariga stimando in essere tre interesse. Non mi reperigo se brucian, char, mi vola se demandi l'in per l'aste per il taverco. C'è l'Eldoneio e di studio, ce n'è. No, l'astia per interverco estas de spomenca noct libro pri croata milito, sed gi estas en la itala lingua, la itala versio de gi. Cai estas iam aperis en la itala lingua, c'è alia Eldonisto, ombro sur interna peisaggio, cai oni annonsis al mi che oni estas preparantei plia in traduco in mia sostri felicia el doni anche in la itala alia in verco in de sci mi supposas che ti i verco i estas traducenda in nenurcia ili estas de spomeca cioè se c'è ili estas de vera esperantisto ogni perceptas en la verco i de ciui esperanta i verchisto i seriosa i se detentivi de spomeca ec pli ian fonan internazietzon, ciam vi traducas verco nella russa o nella angla, vi devas ciam clarigi
tio casas chartie la cutimo e in tiu lando estas tie. Bone, chiam estas vera esperantisto chi uvercas ion, tio non imal pli besonas, char esperantisto iam scias chio estas nazia cutimo, chio ne estas internazia, cae mem capablas mildigi ca iel pravigi tion exemple. Sed ne nur tio, oni perceptas che la basa culturo de Esperanto en la verco de verai esperantistoi, oni perceptas tion basan internaziezon de la culturo de Esperanto. En tiui des pomenca, anca o de aliei, sed en tiui des pomenca desplicar si giuste tre attentas la detaloin de la aferoi, de la obiectoi, de la culturo, essa sia vid cadro che essa si specife tiel kai tio non i sentas leganto ogni tui senza che gi venas ne de croato au de io alia sed de mondo civitano do mi volas completigi tiun ideon pri internazietso post kiam c'è Brucio aperis Hodler en Mostar, che mi montru gin, nun en la lastai tagoi productigis croata el dono Hodler u Mostaru, cae en la venontai tagoi mi havas lancion de la libro, citie mi ligis la esperantan etoson cun la croata, iom pli intense, char alla esperanta el dono mi aldonis unu chapitron pri studento pentristo kiu studis ĉe Hodler. Tio estas kroata pentristo Jozo Kljakovic, kiu en la jaro 1910 estis la studento de Hodler, en la jaro 1907 kaj 10 kaj Hodler, Ferdinand Hodler, la patro de Hector, estis la last foje kiam li eliris el sia domo jam malsana, estis giuste vizito al la ekspoziciejo kie liaj studentoj ekspoziciis, kaj li vidis tiujn verkojn de studentoj, inkluzive de la kroata studento Jozo Kljakovic. Kaj venontsemajne mi havas du libro prezentojn por kroata publiko, unu el tiuj ĝuste en la galerio kie nun troviĝas 15 jarojn post la morto la verkoj, pentraĵoj de tiu studento de Hodler. Do se Brucio parolas pri tio kiel perceptebla internazietzo fone, mi volis cifoe iomete accenti tiun croatan ligon kiu gvidas de Hodler al Zagrebo. Kai anko mi volas presenti al vi unu, char inoko temas pri pandemia novel concurso, mi volas montri al vi saketon cun Hodler, quiu estas productita en Arta Galerio en Sarajevo. Do exemple nun quiam aperis en Hago definitiva accuso de milit crimulo Ratko Mladic, Sarajevanoj portas giornaloin pri tiu informo en tia saketo, sur kiu paradas nia Hector Hodler posanta al sia patro. Tio es mi tre giois vidi che tiu Hector vivas en Sarajevo nun tempe, kai ne nur en mia memoro, en mia prozo, kai sur la pordo de comitat consideio. Tiesa sa tre interessa fakte kai eble se vi volas esa eble bone se vi povus lautlegi la komencon de Hector Mostar Hodler Mostar pardonu mi mia perigos va bone do Hodler en Mostar la unua posado
Li estis pentristo, ŝi estis modelino. Li estis granda svisa pentristo, ŝi estis Jean, unu el liaj modelinoj, unu el la tre ŝatataj. Kiam ŝi eniris lian atelieron, ŝi ne sciis, ke ŝi pozus dum 15 jaroj. Ŝi eniris timeme la unuan fojon, ne komforte ŝi fartis. La ejo apartenis al la fama svisa pentristo. Kiam ŝi ĉesis pozi al unu el la plej famaj eŭropaj pentristoj. La nomo Hodler egal estiminde staris apud la nomoj Van Gogh, Gauguin kaj Munch. Ŝi estis 26, kiam ŝi la unuan fojon malbutonumis sian robon por pozi kiel nudulino. Estis la jaro 1901, la jarcento estis ancora virge juna, kiel la neĝo sur la fenestra breto, nenio ancora okazis. La Nobel-premio ancora ne estis attribuita, en Bostono signoro Gillette ancora ne patentigis sian apparaton por razado, oficejo por intelekta posedaĵo en Bern ancora ne enpostenigis teknikan eksperton de la tria klaso Albert Einstein, germana kirurgo August Bier ancora ne publikigis pruvojn pri apliko de kokaino por anestezio de spino, nafto en Texaso ancora ne estis malkovrita, pri koncesio por konstruado de fervojo alla direkto de Bagdado ancora ne estis decidite. Hodler petis ŝin veni je la deka. Li volis uzi la tagan lumon. Li prenis ŝian mantelon, la ejo estis tre eta. Ŝi ridetis vidinte la divanon tiom mallarĝa. La prezo de la posado jam estis fiksita. Li renkontis ŝin en la ateliero ĉe amiko, kiu same pentris. Ankaŭ tiu ateliero odoris je kemiaĵoj, ŝi ternis, kiam ŝi etendiĝis sur la divanon. Unu, du, tri fojojn. Li atendis, ke ŝi ĉesu ternadi. Eble mi devus kovri vin, li ridis. La kovrilo, kiun li etendis, estis tre maldika. En unu ĝian angulon iu viŝis blukoloran penikon. Bonvolu iom etendi la brakon. Ŝi etendis kaj rigardis al tiu direkto. Tie sur la breto staris libro. Ŝi povis legi la titolon "Signifo de sonĝoj" de iu Sigmund Freud. Ancora u virge nova, eble ĵus ricevita, ancora ne malfermita. Li rigardis ŝin kaj rapide revenigis la rigardon al sia papero. Ŝi silentis, por ŝia gusto la silento estis iom tro longa. Ancora iomete restu tiel, li petis. Plurfoje ŝi posis al diversaj pentristoj, ŝi sciis, ke necesas pacienci. Li desegnis tre rapide. Ĉu vi laciĝis? Ŝi estis laca ne de la posado, sed de lia rigardo. La rigardo fixis kaj penetris profunden. Tio ne estis ŝia unua posado, tio estis ŝia plej bela posado kaj la plej longdaŭra. Tiam ŝi restis dum la tuta nokto. Neĝis ekstere, li havis malfreŝan panon kaj fromaĝon jam iom rancan. La ruĝa vino en botelo apenaŭ atingis duonon, nur unu glason kun flavkoloraj spuroj li havis. Ŝi rakontis al li tiunokte sur eta divano: mi naskiĝis en Liono. Ŝiaj lipoj estis tre proksimaj al lia orelo. Mi ne diros kiam, vi maldungos min pro mia aĝo, ŝi ridis. Mia panjo estis floristino. Mia panjo ligis tulipojn
tigoin per rubando, porque la aquo grimpu recte en ilia in capoin, cae che ili ne cliniju. Tiel anco mi crescis, mi devis tenigi recte cun sciai tulipoi. La patron mine conis, cil dexes iara knabino mi fugis de la heimo. La patrino neniam sergis min, mi neniam revenis al Liono. Lisciatis la movigio in de sciai lipoi ce sia orelo. Sci giuis, cusci apud li, ciam lia capo estis proxima al scia visaggio, lia rigardo ne plu genis. Li nenion demandis pri la foriro de la dexes iara knabino, e la heimo, porque sci ne forigu la lipo in de lia orelo, sed sci tamen forigis ilin. Racconto vi, sci tiris la fingro in tra lia barbo. Mi nascigis en Bern, en la iaro 1853, en marto la decquaran. Mi estis la plei agia el nau infanoin. Bern donis al mi ideoin pritio cio estas bello, domoi, turoi, putoi. La unuen lezionoin mi havis en la lerneo, en la Chaux-de-Fonds. Cia mi estis decdu iara, mortis quinel miei gefratoi ca mia patro, proftiso. Tia mia panio etzinigis alla pentristo, Schubbach, ca mi eclaboris ce la duon patro. Mia panio mortis unu iaron poste. Mi forlasis la metieuen en mia, de mia duon parto, ca foriris al Genevo. Vi sola, ciel knabeto, postium da mortoi, mi, dec triara, acceptis min franza componisto Henri Giroux, poste, ciel studenton, acceptis min en sian classon professoro Men. Tio estis tre grava afero por mi, li estis por mi engr, cies lernanto li estis. Io mette perdigis. Li signifis por mi la sagion mem, giuste li instruis min rigardi cae vidi. Cae vi famigis per via unua verco pri nudulino? Tute ne. Mia unua seriosa pentrajo nomigis studanto. Mi pentris gin du iaroin anta ol mi finis la studadon en la chelo de la familio ciu donis al mi logeion. Ciu ne mancas muso? En tiu racconto, muso ilogis en Hispanio. Mi forveturis tien al Prado, dum du iaro mi voyagis tra Hispanio por studi Rubens ca Velázquez. Rubens fascinis min, cae Dulcinea, si nomigis Augustin. Cae vi trovis sin en Madrido, tute ne, mi trovis sin heime en Svislando. Unue mi, laulamendo, pentris pregion en Cantono Bern. Poste mi trovis mian unuan atelieron en Genevo, etan mansardon, por cia mi memoros la nomon de mia unua ateliero, Rue du Cendrier, dec quin. Mi rencontis Augustin, si estis modistino, si cudris, ni enamigis. Mi gainis la trian premion ce concurso en la iaro 1884 en scia cemiso. Cae si nascis al vi nau infanoi, tute ne, nur unu filon. Ciel li nomigas? Hector, Hector Hodler. Duco, tre interesse. Cium li agias nun? Li nascigis en 1887. Nun li estas lerneiano. Cie li estas nun? En lerneio, mi vidas nin ofte. Cae si, ni disigis ciam Hector estis bebo. Mi estas malfacila caractero. Si estis baldaulatza de miei literaturae vesperoi en la ateliero. Ciu vi desegnis sin? Yes, certe. Si multe posis al mi, ancau Hector ofte posas al mi. Ien fino della legado. Dankon, Spomica, kai ciare estas la lastai minutoi,
Mi ŝatus demandi vin, ĉu vi havas riton antaŭ aŭ por verki, kaj se vi povus doni konsilojn al nova generazione di verkistoj, kion ili faru por verki kaj ankaŭ verki bone, kion vi povus diri? Malfacila demando. Unue, mi ne plu partoprenas literatura in concurso, cer mi opinias che maljunaj verkistoj devas lasi spacon al novaj voĉoj, kaj ne plu konkurenci, ne plu partopreni en la konkursoj. Do mi konsilus verki multe, unue legi multe, cer tro malmulte da homoj hodiaŭ legas, kiel ni ĉiuj konscias. Do legi multe, verki multe, partopreni en ĉiuj eblaj konkursoj. Jen la recepto. Bone. Kaj ĉu vi havas aparte un rito in nome vi preferas verki unue skribi mane aŭ per speciala cagliero au vi esas libera e ti ai afferro a mi ancora un efixis rito in do mi verca sur papero au sur cagliero e sed ofte unue noto in per cagliero per scribilo ne tui per computilo Jen. Shaine Stella havas demandon. Ah, yes, comprende che mi aldonas ŝin. Oh. Yes, mi havas. Interesas min kies opinio pri viaj verkoj. Do ni aŭdis en la plej komenco ke estis do vi transdonis kelkajn paperojn, legis kie estas pli, sed kies opinio gravas por vi aŭ de kie vi scias ĉu kion vi verkas estas bona aŭ ne. Compreneble oni povas verki multe, sed ne ĉio estos elstara. Kaj interesas min kiel vi decidas kiu estas bona kaj kies opinion vi aŭskultas aŭ kies opinion vi volas aŭdi rilate al tio kion vi verkis. Do legantoj estas tre malrapidaj pri reagado. Kai okazas ke vi post multa jaro kiam vi iom publikigis iu komentas tion ankoraŭ. Ĉu tio signifas simple ke nia Esperantujo estas tre malrapida aŭ ke tiu verko valoras ke ĝi daŭras dum pluraj jaroj, mi ne scias. Sed estas ĉiam agrable aŭdi de iu leganto ian komenton. Compreneble tre gravas ankaŭ kritikoj. Mi memoras ke kuraĝigis min siatempe iu kritiko de Tiburcius Tiblevski, kiu estis publikigita en Fonto en Brazilo kaj la titolo estis "Ni havas verkistinon". Do mi pensis no eble mi daŭrigu por ne trompi lin. No, tio estas interesa komento, ke ĉu Esperantujo estas tiom malrapida aŭ ĉu temas pri tio ke oni pardonu kaj ĉi tie estas hundo, do ĉe Nikola estas kato ĉi tie hundo. Do mi pensas pri tio ke ĉu oni volas pli rapide aŭdi la reagojn aŭ ĉu vere Esperantujo estas malrapida aŭ kiel eblus pli proksimigi legantoin kai verkistoin au la verkoin alla legantoi. Tio estas unu afero kiun tiu konkurso iomete montras al ni tiuin demandoin vere pli lautigas, ti diru tia, ĉu vi havas reagoin al tio ankaŭ de eldonisto Bruĉjo, ĉar ambaŭ flanko gravas, kai la verkista kai la eldonista. Do verkistoj de antaŭaj generacioj povis audi commento in nurce congresso se ti amili estis tre reala e kai tre proxima e kai shaina salmiom ech pli forta e ol tio in non per tecnica joi disendita
kai tamen ili verkis do eblas ankaŭ kun malgranda reeĥo verki kion Bruĉjo opinias. Oh, bone. La Esperanto literaturo ciam estas iom pli malrapida ol la nacia. Ni eldonas verkon, ĝi devas iri al centra oficejo, esti distribuita, esti sendita al recensanto, recenzo venas post kelkaj monatoj, oni komencas vendi libron post unu jaro. Kiam mi estis junaj, mi portis la librojn al la junularaj kongresoj kaj tio iom rapidigis la aferon, se tio estas io tre specifa rapidigo, io ne generale eblis. Devas iom rapidigi la aperto anche della Esperanto mondo, chi è il tio della nazia e lingua, chi è esempio ogni recenzas la presprovagio in cae, nella presita libro. Tio iam mal permesso perdo de quelcae monato, e chio anche finanze investe estas risco por aldona, por la eldonisto. Cetere, yes, persone devus legi pli, se tio generale, e c'è la nazia e lingua, li mal pli legas, non tempe, ali maniere legas, anche o ti dico chi è l'estas, ciu e poco, ciu decvina, du decvina, iaro, avas sian manieron legi, percepti, punti con la lia, do esta natura evoluo. Ni povus rapidigi omete pli bone usante rimedo in tecnologia, in tecnica, in e chio cetere permesus al ni approximigi al pli una categoria da personoi, io anche questo tutte bona mi mi e il mio che espone in carne che i superi stride chiaro in iam trolong iam de trolonghe avas malpli da contatto con il mondo e mia niccio delle che istruisto io eventuale al mia loca mondo estus sia i evento internazia e tecnologia e estas tre utila anche o por tio do mi devas provi tanto un brucio. Danke Egon, fakte estas tre bonaj rimarkoj kaj komentoj. Mi donas ĝuste la lastan sekundon por diri aĉetu librojn ĉe catalogo.uea.org aŭ retbutiko.boe de la Flandra Esperanto-Asocio. Kaj en ĝi estas haveblaj tamen ankoraŭ pluraj libroj de Spomenka. Homoi bonvolo aceti ilin se vi volas legi bonan literaturon en Esperanto. Ni usis tutan horon por substreki tion, ke ĝi estas vere bona literaturo kaj homoi nepre devas legi ĝin. Kaj fine estas ankaŭ la retejo de Edistudio, edistudio.it, tie vi povas legi informojn pri la libroj eldonitaj de Bruĉjo kaj mi refoje dankas vin ĉiujn Spomenkan, Bruĉjon kaj ankaŭ Stelon por partopreni en nia renkontiĝo. Nun ĝi finiĝos, sed kun verkemuloj ni renkontiĝos en tiu ĉi ligilo. Gizi verku, tie ni parolos pri verko consiloi, kai ni provos iom discuti, iom leghi, se c'è fe anco verchi, dun circa 30 minutoi. Mi core dankas vin, kai mi core dankas alla publicon, che spectis nian babiladon, la lastan, kai bonan legadon.